Barn am o blogaidd. Mae Friends yn un o'r rhaglenni mwyaf overrated erioed. Mae Friends yn shit. Un o'r prif resymau bod e mor shit yw'r ffaith bod e actually ddim yn funny. Mae pawb yn meddwl bod Friends yn ddoniol. Dwi ddim. Mae just canned laughter trwyddo fe gyd o'r dechrau i'r diwedd, pob deg eiliad i wneud i chi o bod pryd chi fod i chwerthin ddim pryd mae joke yn actually funny. Os ydych chi wedi cymryd y canned laughter mas, fyddwch chi probably ddim yn chwerthin trwy gydol y raglen. Mae just ddim yn raglen funny o gwbl, mae'r jokes yn shit. Hefyd, mae'n raglen really afrealistic, sy'n just yn chwarae ar stereotypes. Mae Phoebe yn chwarae blonde, mae Ross yn chwarae nerd sy'n really socially awkward, mae Rachel yn chwarae spoiled daddy's girl, a chymod be, mae'n just yn 6 person gwyn yn byw yn Efrog Newydd, a hongion allan gyda pobl gwyn arall mewn un o ddinasoedd mwyaf aml ddiwylliannol yn y byd. A sut maen nhw'n fforddio i fyw yn Efrog Newydd? Mae hanner nhw yn ddi-waith, mae Phoebe yn busgun neu rhywbeth. Sut mae hi'n talu bilty yn New York? Un peth arall sy'n really yn piss off yw'r ffaith bod e ar Facebook feed fi bob dydd. There's dim reunion mynd i ddigwydd, guys, so just get over it, right? Beth yw eich barn am y blogaidd chi? Rhowch wybod yn y sylwadau o dan y fideo.